zbliżenie, że my są w barze Klaps na Cidrach, Dawidzie. Tak, a to jest unboxing ten ja. burgera. Także tak, jak widać burger składa się z bułki, bułka taka prawda sezamowa. W środku mamy co to jest? Jest fibla, jest tomata, kyza, jest tam mięso, to jest mięso z krowy czy z wieprza? To jest mięso z krowy. Takie mu. Z krowy, jest podobne składniki, oprócz tego pikantny sos, są fryty, jest Pepsi. A z czego masz frytki? Jest Z kartofla wszystko. czy z ziemniaka? Frytki mam z kartofla, a ty? Ja już się zalczy zna. Ło, obalą. Ja mam chyba z kartofla, bo dobre. Ja? Dobra, to ja też zobejrzę, taka frytka. O, tutaj proszę Państwa cała struktura frytki, jak widać kartofel widać, że śląski. Tutaj na polach, na sadach zbierany, na cidrach. Mi smakuje. Hopy, ty mało tego, zobacz co ty masz. Ty masz hopy chipsy sam w środku. Chrupki, Dawid, czy tyś widział coś takiego? I mnie pierę.